Howraghat Legislative Assembly angkang APHLC amaiphu Suren Kramsa ahin pen chepatirpi ponsi kedamtang Phre niphai 17 arni Nomati constituency angkang along MoS 2021 along clause 2.3 aphuthak khamkhesi methengtom pen armu chejeng ponsi kachesong amede kangthur pon. Bangso MoS 2021 alamdon kachetok along kejong pon clause 2.3 aphuthak khamkhesi methengtom otkrai pen armu kachejeng asai deng ponsi kachesong amede ingthur ponlo. Bangso kachesong amede kangthur ponji aphan pura Howraghat Legislative Assembly angkang APHLC amaiphu Suren Kramsa pen chepatirpi ponsi patover arni kangsam porphai 6 pen Kaibong Kro arong pen pangcheng ponsi Mahamaya constituency lapen Nomati constituency angkang arlo par-om pon. Karbi Anglong district lake Sixth Schedule ajakong pensi nangraikom thip. Bonta non bangso clause 2.3 along pen abangke Sixth Schedule aron kapabop pon thulo pusi Suren Kramsa pen ningje pon. Constitutional safeguard pulote kopiloma, Oxomiya penke সাংবিধানিক ৰক্ষা কবচ। Laso ৰক্ষা কবচ ke det chari alo alongsi, constitution alongsi, ilitum aphan ke nangkerai mek lapuson dokok. Lasi laso nangkerai mek ke dokok adim le bang aphan la non tribal atum aphan la Sixth Schedule arlo, Sixth Schedule angkang arlo, ba bejeng nanglungpetji ajakong ta halatum ave. Laso ajakong ta ave ke lake Sixth Schedule dokok pulo. Lasi non abangke longle si pithudet. Halatum aphan jongsi election kepathur long ajakong pidet, election kipi, vote kejok long ajakong jongsi pidet pulo tangte, lake halatum ilitum along ke di nagorik asa. Labangso Peace Accord along clause 2.3 aphuthak ning kangsamse mate Karbi Anglong lak lak alongle keche aso atum aphan ketho aphuthak aning kiphung pen kachesong amede ingthur pon nangkoklo puta ningje ponthu. Kahilidun mane kekhamthedun aphansi ilitum kadokave ta kachesong dolo. Labangso accord along chengche angku benda nelitum angring abang chini. Asitin asitin abatai tin MoS puno MoU puno hala taro ketok ahut pen ke isi kali ke isi ke ilitum aphan nangkeber ponthip, nangkeber ponthip dokok. Lasi nelitum laso accord chetokte angko, la Peace Accord chetokte angko ta nelitum APHLC atum pen kaki ta kachingvai padopon, laso kachingvai padopon keson helo, jongsi non ephong accord kami, Peace Accord along jongsi Labangso ajai mek keklem pon ahut APHLC asong Central Committee Youth ahin pen Saihem Chunbang, Longkumar Bey, Dipen Rongpi, Ganga Killing pen danglok ke-ongdung atum bangso kachesong amede kangthur along cherap cheduri. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.